Haki randza ne. Haki randza Ewa kwezi wangalizi, leo yaho wa tarehi 11 ya Oktobro, hunu mdjini Tsidjeu usiku ushelewa. Haizo ridjuha riraraze ze kamera zahatru usoni mwa wakazi, ili waronese hena mekao usiku ushelewa. Haizo riparisa ye bahati ya mze wahatru, Mbaba Said Abudu, ili yende na urionesa heli wo mdji wa Tsidje washelewa. Habari za husha? Habari za asubuhi. Salama, yapvo ushelewa mnono? Alhamdulillah. Kwanza hamwa. Asi, rishukuriya Mwenyezi Mungu, hapvo ridjuha pvwa tasi riswali ya asubuhi. Ridjuha rikantsi ngasi munu. Rishubuhisha wandru zatru, no wandru washe hatru, riwashubuhishiya. Ridjuha, almuradi, emba ndrongoo ikao idjiri hunu mrahani hunu wa Madina. Ndo ka mwana wa Maulida Hadamu. Naam. Ani havundziwe nyumba pvanu tasi. Yo nde mba ndrongoo ikao ridjuwa, uka hapvo he zindru. Emndru endzahe. Kadjashindo parisi, wandru wadjuha sa kwadja mwone mndru, omndru wa mndru endzahe. Yo nde mba ndrongoo ikao idjiri hunu Madina. Wa heli ya kibinadamu, wani ushelewa mwema, wona mna hawa mwema mwema, wandru ngwadjipviwao, ze ndrongoo zontsi pia, ehe, heli usiku washelewa. Awe nge ngarishukuru Mwenyezi Mungu neze habari izo zontsi pia, pvo Mwenyezi Mungu arifanyiazo. Shukran. Marhaba. Kwezi watukufu, ha uvirilia harumwa ye mabavu ya ho mdji, riwaswili harumwa wo mraya wa Hanani, kapvo nge rihundru ye bahati ya uparisa mongoni mwa wazee wahatru, ama Papa Ibrahim, ngudjwenda na urifanyiliya udo harumwa ye zashelewa hunu mdjini. Warahmatullahi taala wabarakatuh. Aradjuha na usiku mrahafu, ndo leo, usiku wa leo. Bali djuwa lihiya pvatsina maingu. Ngarombao emvua hama i roha mbapvi sha, ngarombao idje pvayo. Inshallah. Inshallah. Nge pvapvo, ngambushio ni usiku mwema. Inshallah. Na mahaba na umri mwema, inshallah. Izo ketsi nyangu. Naam. Uka ngamdjuwa uka ridja hunu ha sibabu. Aha. Halafu itsodo roha djona na mbapvi no hondze uka. Mdjuwa uka mndru adja hunu mndru tsondza tsodo lima mbapvi. Kadjare hundru ka ze ndrongoo zilo hunu, izo shinduni ngizo ndzio. Afu djihundru, ngatsungo roisho no ndero ndo mbapvi hondze nde mbapvi. Mashallah. Pvanu, inshallah. Siku wa leo, umra hafu hakuwa kwa ndo siku ndo hao. Ewa, pvanu, mashallah. Tsila ushubusho djamaa. Mashallah. Halafu apvo amehona nalekeze. Isho, alhamdulillah, inshallah. Tsishubushiyo djamaa wontsi pia. Wadjuha ngo wa nono. Alhamdulillah. Mashallah, yapvo ngarihubushiriya wo msafara mwema na udjuzao walio manga ya ukana mze wahatru Papa Ibrahim, tsuwo hasa ngumwaswilini. Inshallah, ngaruambao ya mwaswilini ya khair. Ewa, marhaba, asante. Marhaba mendji. Ewa. Nuru zindji ziwalia, hamsomo na wema wa twabia. Tsidje nuru zindji ziwalia, hamsomo na wema wa twabia. Tsidje unu mdji wa konia, malifu haudjitolea. Tsidje unu mdji wa konia, malifu haudjitolea. Tsidje wema, mkayo mwema, maesha mema, mabangano, mivurano, mabangano, mivurano. Yapvo hushelewa. Salama, eka Mngu apvendze. Yapvo mba za habari zashelewa hunu mdjini hindri? Zashelewa hunu mdjini ridjuha na muonono, raha karidjadjuwa zadjiri tsena. Mashallah. Wandru washelewa wanono pia. Alhamdulillah. Raha karidjadjuwa, batsi subusha mdzadze, tsundungo wanono pia, nge tsi roha. Alhamdulillah, kapvatsi hata zazidi. Wanu wasubuhi raha kapvatsi zazuha, itso tsi nde zahe vendredi, dimanche, zahe mashuhuli bahi. Naam, sha pvanu tasi karidja shamba ndrongo sasa. Sha Docteur Hadji, ndo tsindzo zembe za karamu za harusi zahahe. Naam. Halafu na Djanfari ndo kuhemela djaliko basi. Ndo wandru naweshe kangwafanya mashuhuli. Awa, insha Allah. Shukran, marhaba mendji.